Ayant foi en le début de la saison froide. C'est moi, une femme seule, au seuil d'une saison froide, au début du saisissement de l'existence souillée de la terre, du désespoir simple et triste du ciel et de l'impuissance de ses mains cimentées. Le temps passa et l'horloge frappa 4 coups. 4 coups. Je connais le secret des saisons et je saisis la parole des instants. Le Sauveur sommeille dans sa tombe et le sol accueillant, est une allusion à la quiétude. Le temps passa et l'horloge frappa 4 coups. Le vent souffle dans la rue. Le vent souffle dans la rue et je pense à la copulation des fleurs, à des fleurettes aux jambes maigres et anémiées, à ce temps fatigué et bacillaire. Et un homme passe le long des arbres mouillés, un homme dont les fils bleus des veines grimpent de chaque côté de la gorge comme des serpents morts et répète en un pouls agité ce vocable sanglant. Bonjour, bonjour. Alors je pense à la copulation des fleurs. Au seuil d'une saison froide, dans la réunion du deuil des miroirs et dans le rassemblement funéraire des pâles expériences, dans ce coucher de soleil engrossé par le savoir du silence, comment peut-on arrêter celui qui s'en va si patient, lourd, égaré? Comment peut-on lui dire qu'il n'est pas vivant? Il ne l'a jamais été. Le vent souffle dans la rue. Les corbeaux de la solitude pâturent, dispersés dans les vieux jardins de l'ennui. Ils ont emporté toutes les crédulités d'un cœur au palais des contes. Et maintenant, comment quelqu'un pourrait-il se lever, danser et verser ses cheveux enfantins dans les eaux courantes? Comment pourrait-il écraser sous ses pieds la pomme qu'il a enfin cueillie et sentie? Ô ami, unique ami, que de sombres nuages guettent la fête du soleil, comme si c'était hors d'un parcours chimérique qu'apparut un jour l'oiseau, que s'était formé, hors des lignes vertes d'imagination, ces feuilles fraîches qui s'essoufflaient dans la volupté de la brise, comme si cette flamme violette qui brûlait dans la mémoire chaste des fenêtres n'était autre qu'une représentation innocente de la lumière. Le vent souffle dans la rue. Voilà l'aube des ruines. Quand tes mains moururent, ce jour-là aussi le vent soufflait. Ô mes chères étoiles de carton, lorsque le mensonge commence à souffler dans le ciel, comment se réfugier dans les sourates des prophètes Camus? Nous nous retrouverons comme les morts des millénaires, et alors le soleil jugera du dépérissement de nos cadavres. J'ai froid à tout jamais, ô ami, unique ami, mais ce vin-là datait de quand? Regarde comme le temps est lourd ici, regarde comme les poissons mangent ma chair. Pourquoi me maintiens-tu toujours au fond de la mer? J'ai froid et je déteste les boucles d'oreilles en perles. J'ai froid et je sais qu'il ne restera que quelques gouttes de sang de tous les fantasmes rouges d'un petit pavot. J'abandonnerai les lignes, le compte des chiffres et les figures géométriques limitées pour me réfugier aux airs sensoriels de l'étendue. Je suis dénudée, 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 comme les silences dans la parole de tendresse, et mes plaies sont toutes d'amour, d'amour, d'amour. J'ai sauvé cette île errante de la tourmente de l'océan et de l'irruption de la montagne. Le morcellement fut le secret de cet être unifié dont les plus modestes particules donnèrent naissance au soleil. Salut à toi, nuit innocente.
Salut à toi, nuit, qui transforme les yeux des loups du désert en fosses osseuses où gisent la croyance et la certitude, et le long de tes ruisseaux, les fantômes des saules respirent les tendres esprits des haches. Je reviens de la contrée indifférente aux pensées, aux paroles et aux sons, et cette contrée s'apparente aux tanières des serpents, et cette contrée est chargée de l'écho des pas des gens qui, en t'embrassant, tissent dans leur tête ta future corde de pendaison. Salut à toi, ô nuit innocente. Entre la fenêtre et la perception, il y a une distance. Pourquoi n'ai-je pas regardé comme au temps où un homme passait le long des arbres mouillés? Pourquoi n'ai-je pas regardé? Ma mère, je crois, avait versé des larmes cette nuit-là, cette nuit où j'atteignis la douleur, où alors le fruit se forma, cette nuit où je devins la mariée des grappes de l'acacia, cette nuit lorsqu'Ispahan s'emplit des échos des céramiques bleues, est revenu alors dans l'utérus celui qui était une part de moi. Je le voyais dans le trumeau, il était propre et lumineux comme un miroir, et soudain, il m'appela. Alors je devins la mariée des grappes de l'acacia. Ma mère, je crois, avait versé des larmes cette nuit-là. Quelle absurde lumière se leva dans cette lucarne obstruée. Pourquoi n'ai-je pas regardé? Tous les instants du bonheur savaient que ta main allait s'anéantir, et je n'ai pas regardé jusqu'au moment où la fenêtre de l'horloge s'ouvrit et que ce canari triste frappa 4 coups. Il frappa 4 coups, et je rencontrai cette petite femme dont les yeux imitaient les nids vides des cimorgues et dont les cuisses agitées semblaient emporter la virginité de mon rêve majestueux vers la couche de la nuit. Peignerais-je encore ma chevelure dans le vent? Pourrais-je encore planter des violettes dans les jardins? Et les géraniums, les mettrais-je encore dans le ciel derrière la fenêtre? Pourrais-je encore danser sur les verres? Le tintement de la sonnette me portera-t-il encore vers l'attente de la voix? J'ai dit à ma mère, c'est fini maintenant. J'ai dit, ça arrive toujours plus tôt qu'on ne le pense. Il faut envoyer nos condoléances au journal. L'homme creux plein de confiance, regarde comment ses dents chantent en mangeant, comment ses yeux s'écarquillent en fixant, et comment il passe le long des arbres mouillés, patient, lourd, égaré. À 4 heures, à l'instant où les fils bleus de ses veines grimpent de chaque côté de sa gorge comme des serpents morts et répètent en un pouls agité ce vocable sanglant « Bonjour, bonjour ». N'as-tu jamais senti ces 4 tulipes bleues? Le temps passa et la nuit tombera sur les branches nues des acacias. La nuit glissait derrière les carreaux et absorbait de sa langue froide le restant du jour évanoui. Je viens d'où? Je viens d'où pour être si embaumée du parfum de la nuit? La terre de sa tombe est encore fraîche. Je parle de ces 2 mains jeunes et vertes. Que tu étais tendre, ô ami, unique ami, que tu étais tendre quand tu mentais, que tu étais tendre quand tu fermais les paupières des miroirs, quand tu coupais les lustres des branches argentées, quand tu m'emmenais dans les ténèbres cruelles vers les pâturages de l'amour, jusqu'à l'effluve chancelant qui suivait l'incendie de la soif et qui s'apaisait sur la pelouse du sommeil, et ces étoiles de carton tournaient autour de l'infini. Pourquoi a-t-on mis en son la parole? Pourquoi a-t-on invité le regard au foyer des yeux? Pourquoi a-t-on amené la tendresse à la pudeur de la chevelure virginale? Regarde comment on a crucifié ici, au poteau d'illusion,
l'âme de celui qui parla avec le verbe, qui caressa avec le regard, et qui tue l'effarouchement à la moindre tendresse. Et regarde comment la trace de tes 5 branches de doigts, telles les 5 lettres de vérité, est restée sur sa joue. Qu'est-ce que le silence? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est, ô unique ami? Qu'est-ce que le silence, sinon parole dénuée de son? Ma parole cesse, mais le langage des moineaux est la vie des phrases courantes que célèbre la nature. Le langage des moineaux, c'est printemps, feuillage, printemps. Le langage des moineaux, c'est brise, parfum, brise. Le langage des moineaux meurt dans les usines. Quel est celui qui parcourt la route de l'éternité vers l'instant de l'union et qui remonte son horloge de toujours par la logique mathématique des déductions et dispersions? Qui est celui qui pense que le chant du coq n'annonce pas le lever du cœur du jour mais l'odeur du jeûne? Quel est celui qui porte la couronne de l'amour et qui pourrit au milieu des habits de mariage? Le soleil ne s'est donc pas levé en même temps sur les 2 pôles désespérés. Tu devins vide de l'écho de la céramique bleue, et moi, je suis si pleine que l'on dit sa prière sur ma voix. Les cadavres heureux, les cadavres affligés, les cadavres silencieux et intellectuels, les cadavres sociables, élégants, gourmets, dans les stations des heures bien déterminées et sur le fond douteux des lumières éphémères et leur concupiscence d'acheter des fruits pourris de l'absurde. Ah, que des gens guettent les accidents au carrefour et ces sifflets qui commandent d'arrêter au moment où il faut qu'un homme se fasse écraser sous les roues du temps, l'homme qui passait le long des arbres mouillés. Je viens d'où? J'ai dit à ma mère, c'est fini maintenant. J'ai dit, ça arrive toujours plus tôt qu'on ne le pense. Il faut envoyer nos condoléances au journal. Je te salue, étrangeté de la solitude. Je te cède ma chambre, car les nuages sombres sont toujours des prophètes des sourates frais de l'aspersion, et dans le martyre d'un cierge, il y a un secret lumineux qui est connu de sa dernière et plus haute flamme. Ayons foi en le début de la saison froide, ayons foi dans les ruines des jardins de chimères, dans les serpes renversées, inoccupées, et dans les graines enfermées. Regarde comme il neige. La vérité fut peut-être ces 2 mains jeunes, qui furent enterrées sous la chute ininterrompue de la neige. Et l'année prochaine, quand le printemps couchera avec le ciel de la fenêtre, et que les jets d'eau verts des branches allégées jailliront dans son corps, alors là, ces 2 mains jeunes fleuriront. Ô ami, unique ami, ayons foi en le début de la saison froide.